Sidadaun estranjeiru halo agresaun fíziku hasoru membru tránzitu na'in ida, bainhira hala'o hela servisu iha terrenu. Tuir kronolojia, akontesimentu ne'e akontese iha sesta-feira, loron 11 fulan Jullu tinan ne'e, bainhira membru tránzitu ne'e hala'o hela servisu iha terrenu, haree sidadaun estranjeiru ne'e ko'alia telefone bainhira kondús hela karreta. Nune'e, membru tránzitu ne'e hapara no fó hanoin ba sidadaun refere, maibé sidadaun ne'e simu ho hakilar. Entaun membru tránzitu ne'e obrigadu tenke foti xave karreta nian, no sira hadau malu xave refere to'o membru tránzitu nia liman fuan raan. Hafoin ne'e, sidadaun estranjeiru ne'e nia tun husi karreta no halo agresaun fíziku no hodi tebe área vitál membru tránzitu nian. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, konsidera asaun ida-ne'e nu'udar obstrusaun da autoridade. Foin daudauk ita-nia membru husi tránzitu hala'o ona sira-nia servisu iha ponte Comoro ninian. Depois mak ita-nia sidadaun estranjeirus balu ne'ebé maka liu ba iha fatin ne'ebá. I depois tanba telefone, entaun ita-nia membru tránzitu hapara, fó avizu para labele, kuandu kondús hela transporte labele uza telefone. Maibé ita-nia sidadaun estranjeiru ida-ne'e kontra hasoru ita-nia membrus PNTL, tebe ita-nia membrus PNTL husi ita-nia oin lulik, depois rasta ita-nia membrus nia liman hetan raan, tanba ne'e maka ita-nia membrus halo keixa para kontinua halo prosesu. Ne'e ita bele dehan katak ne'e kazu obstrusaun de autoridades. Karik husi parte sidadaun rua ne'e ita bolu ne'e kan, ida ne'ebé halo asaun hasoru ita-nia. Ida halo asaun hasoru ne'e, tanba membrus PNTL mak sai hanesan vítima, nia halo keixa, depois halo prosesu. Ne'e sei detein suspeitu nian ka? Sin, halo identifikasaun, depois mak ita haree kona-ba kazu ne'e, ita detein. Normalmente, sidadaun sira ne'ebé kondús transporte iha estrada públiku, balun ko'alia telefone, ho ida-ne'e maka ita-nia servisu tránzitu ne'e tenke halo ainda. Tránzitu atu prevene, ne'e mós hanesan prevene kona-ba asidentes. Asidente tráfiku. Dala ruma, ita-nia motorista sira kondús hela karreta, depois uza telefone, fadigadu ho telefone, entaun ida-ne'e mós bele mós asidente. Entaun, tránzitu iha devér para fó avizu ba iha ita-nia motorista sira hotu, katak kondús transporte labele utiliza telefone wainhira la'o hela. No komandu bolu kedas sidadaun estranjeiru na'in rua ne'e ba Eskuadra Dom Aleixo hodi presta deklarasaun, nune'e bele halo prosesu tuir lei. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.